Шупашкарта ҫӗнӗ микрорайонсем ӳснӗрен хӑш-пӗр автобус маршрутне улӑштарнӑ. Ҫӗнӗлӗх ҫичӗ транспорта пырса тивнӗ. 1, 2, 8, 12 тата 26-мӗш автобуссем халӗ ҫӗнӗ микрорайонсене ҫыхӑнтараҫҫӗ. Пӗрремӗш автобус халӗ Трактор 3 чарӑнуран Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗпе ҫыхӑнтарать. Университет чарӑнӑва ҫитет. Ленинла Комсомол урамӗпе иртет вӑл. Кунта халӗ Ковшинка микрорайон ҫӗкленет. Иккӗмӗш автобус Алькеш поселокӗпе Шупашкар хулин тӗп урамӗпе хулаҫум вокзалне ҫитет. Финн лапамӗнче пурӑнакансем валли те транспорт пур. Саккӑрмӗш маршрутпа Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫӗнчи Чернышевский чарӑнуран Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Университет чарӑнӑва ҫитме май пур. 12-мӗш маршрутлӑ автобус Садовый микрорайонта тата Текстильщиксен Яковлев, Франко, Гайдар урамӗнче пурӑнакансене куҫса ҫӳреме май парать. Пуҫламӑш тата вӗҫӗнчи чарӑнусем Геннадий Айхи проспекчӗпе Ҫӗнтерӳ паркӗ пулӗҫ. 31, 34, 53, 40 тата 62-мӗш маршрутлӑ микроавтобуссене вара текех чарӑнура кӗтмелле мар. Вӗсене ҫын сахал ҫӳренипе хупнӑ. Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем валли те ҫӗнӗлӗхсем пур. Шупашкар хулин тӗп урамне ҫитес тесен вӗсен пӗр автобусран теприне куҫса лармалла мар. Халӗ Ҫӗнӗ хулапа Радужный микрорайона 26-мӗш автобус ҫыхӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина.